wonderful name of my Lord ngelo Jesus. gama limnandi lenkosi yethu Yesu Kristu. I want to thank the church for the invitation to come Ndibulela ke ibandla ngokuba ke lindimeme kuze ndize to share our experiences and be sabelane vulnerable ke to you. kunye ke namava And be vulnerable to you because these are personal stories. kuba ke ngamabali le angawethu into ngamnye. Maybe that we not waste time. Malingachithi ixesha. 386 years after the death of Jesus Christ, Ekubeni yesizalo zelwe emveni kolo xesha atshoyo a young man wept behind the house. kwakho indodana ke lilayo apha endlini. His life was in turmoil. Ubomi bakhe ke babusemngciphekweni. Kunengxaki. His challenge was that he wanted to give himself completely to Christ, Umnqweno wakhe kokuba ke azinikezele ngokuphelele kuye uYesu Kristu. but he was struggling to do so. Kodwa ke wayezamazamana nokwenza loo nto. But the words of Romans chapter 13 jumped up to him, Kodwa ke lamazwi afumana kwincwadi yamaRoma angqalana naye. particularly verse 14, which says, "Put on Christ Thabatha uKristu. and do not make provision for the desires of the flesh." Ungakhenge ukwenze umphako ke ngeminqweno yomzimba. And from that day, he gave his life completely. to Ukusukela Christ. ngoko ke wathi wazinikezela kuKristu ngokupheleleyo. His name was Augustine. Igama lakhe ke nguAugust. 1,513 years after the death of Jesus Christ. Emveni ke kokuba uYesu ngo-1600 500 1,513 years. liwaka ke amakhulu amahlanu eminyaka adlulayo. A monk who was lecturing on the book of Psalms, Amadoda ke afundisa kwinkolo yobuRoma he could not find inner peace. wayengenako ukuthi abe noxolo kuye ngaphakathi Though he was a monk, noxa ke wayeyindoda ke efundisayo but he kwibandla stumbled lamaroma. upon the word Kodwa ke wathinteleka ke phambi kwalamazwi wakhubeka that in Psalms 31 verse 1. kwiNdumiso chapter 1 verse 31. In thy righteousness, deliver me. Kobo kulungisa bakho Thixo wam ndihlangule. He took the book of Romans. Wathatha incwadi ke yamaRoma Upon reading chapter 1 verse 16, xa efunda ke chapter 1 verse 17. herein is the righteousness of God, Nabo kulungisa bukaThixo fulfilled. kuzalisekiswa For the just shall live from faith to faith. ngoba ke ilungisa la uphila ngokholo kukholo. Do you right? Don't stress. Vele kudala kaloku uxolo ko-trust madoda. Bomile. Joka kumdala ndifake incwadi futhi. In May 1,738 years after the death of Christ, Emveni uba uYesu ke wabhubhayo loo minyaka lethu nani. a minister who had failed in his missionary work Umlungiseleko wendaba ezilunge owathi wasilela kulo msebenzi could also not find rest for his soul. engenokwazi ukuthi ke aphumle. Then he joined a Bible study, Wangena ke izifundo zelizwi and kaThixo. the one who was leading the Bible study Lo ke wayekhokela ezo zifundo. read the commentary that was written by Martin Wafunda Luther, ke into eyabhalwa ke nguMartin Luther. and his heart was warmed up, Inhliziyo yakhe yafudumala. and he gave his life completely to God. Wanikela ubomi bakhe ke ngokupheleleyo And his kuThixo. name was John Wesley. Igama lakhe ke nguJohn Wesley. So in the history of humanity, Kwimbali ke yoluntu people who have read the book of Romans, bake bayifunda ke incwadi ke yamaRoma. their lives have changed. Ubomi babo ke baguquka. Martin Lloyd Jones uMartin Lloyd lowo ke preached for 10 years on the book of Romans. efundisa ke intshumayelo ke eminyaka elishumi ejongene nencwadi ke And yamaRoma. when someone commended him for delivering messages on the book of Romans, Xa kukho umuntu ke ngoku ancomayo indlela ke athe washumela ngakhona lencwadi yamaRoma, his wife said to the man, wathi umkakhe kule ndoda, "You have not seen him. awukamboni. If you want to see him, Ubufuna you umbona. must find him at the closet of his chamber when he speaks to his God." Yiya kwindawo ke esekhuseni apha athetha kunye noThixo wakhe. So today we are reading from that book of Romans. Sifunda ke kuloo ncwadi ke yamaRoma. I invite you to
go to Romans chapter yanimemela 1, ke kuloo ncwadi chapter 1 verse 15. isahluko seshumi nesihlanu. Romans chapter 1, Maroma chapter 1 verse 15. verse 15. For I am not ashamed of the gospel of Christ. Ngokuba nazi ntoni ngalo uKristu. For it is the power of God unto salvation Ngokuba ke ngamandla kaThixo kulusindiso to everyone that believes, kulowo ke ukholelwayo, to the Jew first kumaRoma, kumaJuda kuqala and also to the Greeks. nakumaGrike. A cursory look at the book of Romans chapter 1 Xa kukhangela kule ncwadi ke ka-chapter 1 will kaRoma, inform you that Paul talks about his experience as a Christian to other fellow uthetha believers. ke ngamava akhe uPawulos kumadoda ke angamaKristu. And he talks about his calling as an apostle of Uthetha God. ke ngobizo lwakhe xa ezawuthi ke ahambe indaba But when ezilungileyo. it gets to verse 15, Xa isizapha kwivesi 15 yeshumi he nesihlanu, says, I am a debtor, uthi ke ndinobutyala both to the group, to the Jews and the barbarians, kumabhabhari kunye both to namaJuda, the wise and the unwise. kubantu abaqondayo nabangaqondiyo. For as much as it is in me, Njengoba ke kunjalo ke kum, I am ready ndikulungele to preach the gospel ndihambise indaba to ezilungileyo you that are in Rome. nina bantu baseRoma. Then he says, I'm not ashamed of the gospel of Uthi Christ. ke andinazo intloni ngazo indaba ezilungileyo zikaKristu. It was his way of preaching. Yindlela ke wayishumela ngakhona uPawulos. Paul reasoned from scripture. Wayezikisa ukucinga apha ke He esibhalweni. would take a verse here and take a verse there Uzawuthatha intwana pha athathe intwana to pha. prove his argument. Ukwenzela ke azakwazi ukuveza ingcamango anayo ngendaba But it ezilungileyo. is interesting how he phrases verse Inika 16. umdla ke ngohlobo ayibeka ngapha verse He 16. says, I am not ashamed Uthi andinazi intloni of the gospel of yendaba Christ, ezilungileyo zikaKristu. for it is the power Ngoba ngamandla of God kaThixo to them that believe, kwabo to bakholelwayo. the Jews first, AmaJuda xa then to the Greeks. uye kumaGrike. He posits, he says a positive argument Uthetha ke into enikumdla from a negative statement. kwingxelo ke engeyiyo. In Galatians chapter 6, KumaGalati ke chapter Verse 6 14. uverse 14 he simply says there, uthi xa ithetha God forbids uThixo makale that I should glory in anything okokubana ngaba ndizingce save the cross of Jesus Christ. ngokuthi ke ndisindiswe ngomnqamlezo But kaKristu. here he says, Kodwa uthi I am not ngoku ashamed. andinazo intloni. Maybe we need to ask a reason. Mhlawumbi sifuna uqonda isizathu. Why do people become ashamed Kutheni abantu babe nentloni of bona the gospel of Jesus indaba Christ? ezilungileyo zikaYesu The Kristu? first reason is that Nasi isizathu sokuqala. it is because in the societies where Ngokuba we live in, uluntu abe behlala kubo they ridicule what the gospel bathi is. ke banyukutya abantu And bakathini. because of that reason, Ngenxa yeso sizathu we don't want to be asifuni associated ukuba with it. sizibandakanye ke nezo ndaba zilungileyo. Secondly, Okwesibini, the living character isimilo esikhokelayo in the affair of the gospel. ngokwemicimbi ke The yegospel. Master Jesus uYesu Kristu enguyinkosi was born in abject poverty. wayezalelwe kwindawo ke elambayo. He was born in a manger. Indawo ntoni bethi esitalini. He lived a life of a pauper. Waphila ubomi bomntu ohluphekileyo. He himself declares, Yena ngokulapha kuyayitsholonga. the fox have holes, Uthi ke imphungutya zineendawo but zokuhlala. the Son of Man Kodwa unyana womntu has nowhere to lay his akanandawo head. yokubeka intloko. Lastly, Okokugqibela, the person that we follow le ndoda ke siyilandelayo died on the cross. wafela emnqamlezweni. And the Bible says, Ithi iBhayibhile ke cursed is the man iqalekisiwe indoda who is hung on the cross. oxhonywe emthini. So there is reason Kukho isizathu for people to be ashamed of oba the abantu babe gospel. nentloni ngeendaba ezilungileyo. But Paul says, Kodwa uPawulos uthi I am not ashamed andinazo of intloni the gospel of ngeendaba Christ, ezilungileyo for zikaKristu. it is power Ngoba ngamandla to them who believe, kwabo to bakholelwayo. the Jew first, AmaJuda kuqala, then to the Greek. amaGrike. Then he continues to say, Uyaqhubeka nje ke. herein is the righteousness of God. Nabo ubulungisa bukaKristu. From faith, Ukusukela ekukholweni yokutsha ekukholweni. for the just shall live by Ngoba faith. abalungileyo baphila ngokho.
So allow me to say to you, ndivumele ndithi kubantu bakwethu I also am not ashamed of the nam gospel of Christ. andinazo iintloni ngeendaba ezilungileyo zikaKristu Because it is God's gospel. ngokuba yigospile kaKristu Because it is the power ngoba of God. ngamandla kaThixo Because it is salvation. in the lusindiso fullest sense. lokuzaliseka ngezingqondweni zethu Because it is true. ngokuba inyaniso And there is no other way by akukho which enye we indlela can apho save. sinokwazi uba sisindiswe Save the way revealed in the gospel. sisindiswa ke ngalo iindaba The ezilungileyo reason I'm not ashamed isizathu uba ndingabi it is nazihloni because this gospel is unique ngokuba le nkolo iyodwa Separate. iyohlukile and distinct. ingumnemehluko It is God glorified, luzuko lukaThixo Christ glorified, uyesu and the Holy ezukiswa Spirit glorified. umoya engcwele uzukiswa Therefore, I am not ashamed ngoko ke andinazo iintloni of the gospel of ngeendaba Christ. ezilungileyo zikaKristu Let me just unpack this word. mandizame ke gospel. ndiyolule le nto ndiyibeke buchephangelesi What is the gospel? yintoni igospile iindaba The ezilungileyo gospel is the good news. iindaba ezilungileyo ziindaba It ezilungileyo is the glad tidings. ziindaba ezinandi I zovuyo know that you may struggle to make sense of mhlawumbi that. izawukwenza uba ingaqondakala apha ezingqondweni zethu But allow me to kodwa invite you ndivumeleni okokuba ngaba to the book ndinimele of 2 Kings chapter 7. 2 Kings chapter 7 Just to get a glimpse of what it is ukuba when we talk sizo about okubana the ngaba glad kutheni tidings. xa kuthethwa ke ngeendaba ezilungileyo There we meet 4 men sifudumana amadoda amane who had leprosy. abaneproprosi They are standing on the wall of the city bame kwiindonga zesixeko and they are asking themselves a question. bazibuza imibuzo omnye nomnye They have a dilemma. banempixwana apha They engqondweni are at the crossroad. balapha ke kumbindi wendlela If we go inside the city, ukuba siya ke esixekweni we will die because they are sizakufa lepers. kuba ke sineslepera But if we go to the kodwa uba Assyrian siya phaa army, kumajoni anatseka we may also die. nalapho sinokwazi uba sife But they say, kodwa bathi rather than remaining in ukuba this sime kule position, ndawo kule ndawo sikuyo let us go to the Assyrian masihambeni army. siya And kumasiriya the record tells us and ingxelo ithi xa that ixelela God went before them. uye wahamba phambili When Na- they arrived xa there, befika phaya there was no one. kwangokho They took everything they bathatha yonke into wanted. bebeyifuna They ate everything. batya le nto that was there. bebeyifuna yayikho But apho they said to bathi ke themselves, ngoku bathi ke ngoku we are not doing well. asenzi kakuhle This is a great day. yeyi yimini enkulu This le is a good day of glad tidings. yindaba ezimnandi This is a zezilungileyo day of good news. zindaba ixesha leendaba For a ezilungileyo moment, okomzuzwana they forgot that they were lepers. balibala ukuba They banenesibheke ran into the city babheke esitakweni because they had the good news. kuba beneendaba ezilungileyo So if you have the good news, uba uneendaba you ezilungileyo can't keep quiet. awukwazi uthi kwakatyu You want to go about ufuna usoloko uhamba and tell the people ubaxelela abantu about the good news. ngeendaba Then ezilungileyo Paul says uthi upaul xa I'm not ethetha ashamed. andinazi iintoni of the gospel. ngeendaba I'm ezilungileyo not ashamed of the good news. Andihle- I'm not ashamed of the good news. andinazi iintoni ngazo iindaba For ezilungileyo it is power ngoba ngamandla to them that believe. kwabo bakholelwayo To the Jew first, kwamajuda qala then to the Greek. amagrike In the gospel, kwiindaba ezilungileyo the way of salvation is revealed. usindiso ke liyaveliswa The term salvation eli gama lithi ke usindiswa can only be understood linothi liqondwe kakuhle as we look at the biblical teaching of what it says about man. xa sisiva uthixo echaza umntu endinguye Man was perfect umntu wayegqibelele when he came from the hand of esuka God. ezandleni zikathixo But we must also understand kufuneka sikokhona siqonde what has happened yintoni eyenzekayo to man kwimntu in endinguye order for us to appreciate ukuze sikwazi salvation. ukuncoma nokuthanda ke We must usindiso also know that man fell into sin. kufuneka siyazi uba indoda yawo okanye umntu wawo esonweni Sometimes amanye amaxesha we don't understand to what extent that man fell into sin. ngamanye amaxesha singazi ubunzulu bento yoba ngaba lo mfa awe I'll just give you one text za kunika nje indawana just to give us a context of what it means. umxholo okokuba ithetha ukuthini le nto Paul says uthi upaul yena in the book of Corinthians, kwincwadi yamakorinte we carry this gospel siphethe ezi ndaba zilungileyo in jars of clay.
kwizitya zodongwe. The word that is used there in original language Eligama ke alisebenzisayo kusukela ke kwingqalo yolwimi is common dishes ithetha ke izitya ezaphukayo that was available in all the households. ezasoloko zifumaneka kumzi wonke. Let me just drive that point in. Mandiqhubekeke ndenjenje. When you lose one of these dishes, Xa uphulukene ke nezinye it's zezi not even bother to try it awuzihluphi okokuba uyilungise. because you can only get it at a cheaper price. Uzayifumana ke ngexabiso eliphantsi. In other words, if you go to a funeral, Ukuba ngawuya emngcwabeni you know those nice dishes where we take ezaa away zitya food? ke amakhatshu-khatshu That's the language that is used in the Bible. kusetyenziswa ke elo lwimi When ke it says we kwizizathu. carry this gospel in jars of clay, Kuthiwa ke siphethe ke iindaba ezilungileyo it ke likens men ifaniswa ke nomntu to those takeaway things. njenge-takeaway zezi So, uhamba if nayo. you think highly of yourself, Uba ucinga okokuba ke ungcono let me tell you because of mandikuxelele ke ngale nto your equivalent value, ukulingana kwexabiso lakho that of that takeaway that you use. ulikhatshu-khatshu ikhatshu. Deliverance. Salvation means deliverance of man Usindiso ke kukuhlangula komntu from the consequences of the fall and of sin. kwimiphumela yokuwa ke esonweni. And our definition of salvation could not be less than that. Ayisayi kuze ke inkcazelo ibe ngaphantsi There is a kunokuseqeleyo. threefold deliverance of man. Kukho iindoda ezintathu ke zokusindiswa komntu. Man is delivered from the guilt of sin. Ususwa umntu apha engqondweni okokubana ngaba ke nobutyala engqondweni. Men stand condemned by the law of God Umthetho kaThixo uyasigweba. and thus under the wrath of God. Loo nto ke phantsi komsindo kaThixo. The second thing that we need to understand Eyesibini ufuna siyiqwalasele. is that we are delivered from the power of sin. Sihlangulwe kumandla esono. For the trouble with us Ngokuba ke is sisengxakini. not that we are guilty of sin, Sinoba mhlawumbi ke sisengxakini yesono. but we are also under the power of sin. Siphantsi kwamandla esono. That's why Christ would say Noko Yesu ayikwazi in ukusindisa. John chapter John 14, chapter 14 verse 30, uverse 30. the prince of this world is coming, Ikumkani yeli lizwe yeza and he has nothing in me, akananto kwenza nam because he was not under the power of sin. kuba uYesu engekho phantsi kwesono. Ephesians chapter 2 Ama-Efese ke usahluko sesibini says that we were darkness, sasingabantu basebumnyameni, children of wrath, abantwana ke and we bengqondo, have no peace with God. asinalo uxolo noYehova. Paul says Uthi uPawulos, a carnal mind is an enmity with God. ingqondo yasenyameni ilutshaba kuYehova. Our natural inclination is not to come to the presence of Thina God, ngokunokwethu asikwazi ukuhlangana but to nokukhona run kaThixo. away from Him. Siyambaleka uYehova. But thirdly, Okwesithathu, we must be delivered from the pollution of sin. masisuswe ke okanye sihlangule ke ubumdaka besono. 2 Peter chapter 1, verse 2 Peter 4. ke chapter 1 verse 4. Having escaped the corruption that is in the world Xa sithi sibaleke ke ububo busehlabathini through lust. ngokuthi ke ngokwenkanuko. Romans chapter 7 says, uRomans chapter 7 uthi yena there is another law in my members. kukho amanye amalungu omnye umthetho emalungwini am. When I want to do right, Xa ndifuna ukwenza I okulungileyo find myself doing ndizibona wrong. ndisenza izinto ezingezizo. The pollution. So then, Ngoko ke this salvation olu sindiso must deliver us in a threefold manner. masisuswe ke apha kuzo ngeendlela ezintathu. It must be entire in its deliverance of man. Kufuneka okokuba ngaba iphelele ngokuthi ihlangule ke And umntu. we know that to be true. Siyayazi uba inyaniso Because loo. when you read Ephesians Xa chapter ufunda 5, amaEfeso chapter 5 Paul says, uthi uPaul yena xa ithetha God or Jesus Christ will present the church faultless and without uYehova blemish, uzawuthi alibeke ibandla lingenamibibi without namfisela spot or wrinkle, kungakhange kubekho ke nemibi or any such thing into efana nezo before God. phambi koYehova uyise. Jude simply says, Wathi amaJuda
He will present us faultless uzawusenza ke ukuba sibe ngabantu abanganaso in the presence of the glory of God. phambi kosuku lukaThixo. So this is the first thing that salvation. Yinto yokuqala ke yenziwa ke It lusindiso. must reconcile us to Isenzo God. kokubana ngaba sibuyelane noYehova uThixo wethu. Salvation offers us eternal life. Usindiso ke lisibonela ke ngobomi The obunaphakade. thief of this world, the thief cometh, Isela ke liyeza lona but to steal, kodwa libe to kill, libulale and to destroy. lixhele. But I have come Kodwa mna that you ndize may have life ukuze nibe nobomi and life abundant. ngokupheleleyo. Do not marvel at this. Sukumangaliswa The hour is coming, iyure iyoza and that hour is now. nalo yure ke ingoku That all those who are in grace bonke will abasemangcwabeni be resurrected azavuswa to eternal life. kubomi obunaphakade. God will present us uThixo ke uzasizisa with exceeding joy ngovuyo olungumangaliso to His presence. ubukho bakhe. Let me go to the three phases of salvation. Masize ke kwezi nantsika zintathu zosindiso. The first phase is that we have already been saved. Eyokuqala into yoba sesisindisiwe. First Corinthians Makorinto okuqala chapter 1 verse 18. chapter 1 verse 18. The preaching of the cross Ukushinyela ke komnqamlezo is to them that are perishing foolishness, ngabo ke bathi bathabalaleke ngenxa but yongaphela. unto us Kodwa apha kuthi which are saved, thina sisindisiweyo it is the power of God. ngamandla kaThixo. We are saved, Sisindisiwe. which means this has been a transaction that has been completed in the past. Yinto yenziwe kwangaphambili. Romans chapter 5 verse Romans 1. chapter 5 verse 1. Therefore, Kungoko ke being justified by faith, sigwetyelwe ngokholo we nje have peace with God. sinokolo loThixo. Romans chapter 6. Romans chapter 6. How shall we who are dead in sin Thina ke bantu ke bafileyo live esonweni any longer therein? asisaphili ngolo hlobo. Romans chapter 8 Romans verse chapter 1. 8 verse 1. Now therefore, Ngoko ke there is no condemnation akukho for those who kubekwa are in Christ, kwabo bakuKristu. for they do not walk after the Ngoba flesh, abahambi ngokwenyama but they walk after the spirit. abahamba emveni komoya. Paul could say, Uthi uPawulos the spirit of God beareth witness with our spirit. umoya kaThixo ke ukunye As nathi. we cry, Abba, Father. Siyakhala sithi bawo. That is why Paul says, Yiloo nto uPawulos ke ethetha ngolo I am hlobo. not ashamed Andinazintloni of the gospel, ngeendaba ezilungileyo. for we are no more guilty. Asisanabutywala ngoku. We are dead to the law. Sifile ke emthethweni. We have already died in Christ Sife kuKristu. and have been buried with Christ Sangcwatywa and have kuKristu. risen again with him. Savuka naye uKristu. That's why Paul would say in Romans chapter 6, Yiloo nto ke uPawulos athi kuRomans 6. reckon ye yourselves to be dead indeed unto sin. Masife ke ngoko esonweni. In Colossians chapter 2 verse 6, Amakolosai chapter 2 verse 6. as you have accepted Christ Jesus, Njengokuba ngaba ke nathi namamkela uKristu. so walk ye in him. Masihambeni apha kuye. How shall we that are dead to sin live any longer there? Singaphila njani ke thina bantu baphila esonweni? Shall sin continue Uba usono that the siyaqhubekeka grace of God may abound? kodwa ubabalo lukaThixo Then the lukhule nathi. answer is, Nansi impendulo. God forbids, uThixo uyala because we died in Christ kuba sifa kuKristu. and we wake up in Christ Sivuka kuya and we kuKristu. live in Christ. Siphila kuKristu. Therefore, we cannot live a Asikwazi life of ukuphila sin. ubomi ke besono. The gospel is the good news. Iindaba ezilungileyo ziindaba ezilungileyo. It is progressive in its nature. Iyaqhubekeka ngokohlobo lwayo. Because even though we are no longer guilty, Noxa ke singakhange sibeke ngoku but the power sinetyala. of sin Kodwa amandla esono keeps visiting us. usoloko ke esisindwendwela. Yeah, that is true. Paul says, Uthi uPaul, who shall deliver me from this body of ubani sin? onothi andihlangule kuko lo mzimba wesono? Then he says,
Thank God uthi makubulelwe kuyehova for Jesus Christ. ngenxa kaKristu. In Romans 8:24, Romans 8 verse for 24. we are saved by hope. Sindiswa ke ngethemba. But hope that is seen is not hope. Kodwa olu themba libonwayo asilulo. For what a man sees, Ngoba lento ayibonayo umuntu why does it yet call it hope? utheni ezawuthi ke lithemba. But if we hope for that which we see not, Kodwa esingayiboniyo then we do have patience to wait for it. ngoku ke sinomonde ukuthi silinde So there is yet a future salvation that kukho waits for us, usindiso oluzayo when we shall be glorified. asizawuthi sizukiswe. So this mortal body Lo mzimba ke uthwele ukonakala will put on immortality. uzawunxiba ke umzimba ongenako ukonakala. This corrupt body Lo mzimba konakalayo shall put on incorruption. uzawunxiba ke umzimba ke ongokonakala. In Romans 13, uRomans 13 Paul says, uthi Paul the night is fast spent ubusuku and the buyadlula day is at hand. nosuku luyeza. Let us not spend our time in rioting. and drunkenness. Masingahlali ke sisenza okungendawo. Paul is speaking here uPaul uthetha about the work of sanctification. uthetha ke ngongcwaliso. We are justified. We are declared kuyavunywa ngathi that even though we are sinners, noba ke singaboni as we appear in the presence xa of siphambi God, kobukhosi we bukaThixo appear as if we have never sinned. sibonakala njengabantu abangazange bona. But God, having declared us, Noxa ke lenziweyo loo nto says, uthi allow me then, ndivumele ke through lo the process of sanctification, le nto ke ungcwaliso kuqhubeke to kulo walk ngcwaliso with you on a daily basis, rhoqo ngosuku to deal with things siqhubisane ngezinto that are besetting you in your Christian walk. ezawuthi phakamisa ke apha ke ehambeni lobuKristu. In Corinthians chapter 1 verse 30 says, umakorinto oqala chapter 3 who of God has made unto wisdom ngubani onike umuntu ubulumko and righteousness nobulungisa and sanctification nokungcwaliswa and redemption. nokuhlangulwa. This is the whole salvation. Lusindiso It olupheleleyo. consists of these component parts. Bandakanya ke onke lamabakala That's siwachazileyo. why Paul could say, Yiloo nto uPawulos athi all the promises of God zonke are izithembiso zikaThixo yes and amen. amen lowo. I'm not ashamed Andinazo intloni of the gospel of God, ngendaba ezilungileyo for zikaKristu it is the power. ngokuba ngamandla kaThixo. Let's deal with this expression, Masiqhubekeke nale ngcabango the ethi power of God. amandla kaThixo. The expression, the power of God, Amandla ke is kaThixo a very vital one. ibalulekile kakhulu. It does not mean by the power of God simply that it is very powerful. Akathi nje kuphela ke inamandla kakhulu. The power of God and Amandla salvation kaThixo apha kusindiso means it is God's way of saving yindlela humanity. uThixo ke ngoku asindisa abantu ngayo. The gospel is not an encouragement Ayikhuthazi indaba ezilungileyo to self-effort. kwiinzame ezenziwa nguwe nam. It is an announcement Kukwaziswa of what God has done in order to save okoba us. uThixo wenze njani ukuze sikwazi ukusindiswa. Let me just repeat that. Ndosule. The gospel is not an encouragement to self-effort. Akho nzame zethu ezinobangela sikwazi usindiswa. I know sometimes Ngiyazi ngamanye amaxesha we think there are things that we can do sinento ezicifana sinokwazi in ukuzenza order for us to be saved. ukuze sikwazi uba sisindiswe. The gospel announces Gospel iyazisa that we are incapable of saving ourselves. asikwazi nanini na ukuba sizisindise thina ngoku. It's not saying if we give you the right tools, Hayi akathi unikwe ke you izixhobo will be ezisizo able to save yourself. uzawukwazi ukuzisindisa It's wena. making a pronouncement Uyabhengeza that you are utterly not in a position to save yourself. awukho sendaweni okungakwazi ukuzisindisa. I'll give you a scripture. Ndikunika ke But God kodwa uThixo commended his love toward us, walibonakalisa uthando lakhe in kuthi. that while we were yet sinners, Ngela xesha besikade singaboni Christ died for us. wasifela uKristu. Let me make a short
short story. Mandibalise nje ibala. Another old man in Port Elizabeth, Omnye indoda ke apha ke ePort Elizabeth he got his pension fund. wafumana ke imali When zakhe. you get your money, Xa ifumene imali and zakhe he decided this will not sustain me. wathi ayizigcina kangako le mali. Then he says, I must buy myself a taxi. Mandizithengele ke itekisi. Then he bought this taxi Wathenga ke iteksi le. from a colored oak. Kuyindoda ke likhalathi Then elimhlophe. this man says, because you have paid me upfront cash, Ngenxa yokuba undibhatale ke ngaphambili. I'll drive this car for you Ndizawuqhubeka le to moto. your place. Apho uya The khona. old man was excited. The Lo taxi mfo looks good. Ile nqwelo ke ikhangeleka inhle He has wavuya. not owned a car before. Akazange wanenqwele yakhe. Then they drive, Baqhubeka ke bahamba. park it in the garage. Wangenisa egarage. The man left Ikhalathi ke because he had laduluka. sourced a driver for himself. Wane driver ngowakhe ke. Tomorrow they start the taxi. Kusasa ke bayivavanye. Put it on a reverse gear. Wayifaka ke kuleyo kuyumva. The taxi refused. Iteksi ke yema. Tried everything. Bazama kangoko banako. They tried and ended up getting someone to pull it outside the garage. Oh kwafuneka kufuna umuntu ke ngaza ayikhupha Upon ngaphandle. inspecting the taxi, Xa ehlola ke iteksi le. the mechanic realized Umakenik there are waqwalasela. only 3 gears that work in the car. Zintathu kuphela ke igears 1, 2, ezisebenzayo. and 3. 1, 2 and 3. That old man Loo ndoda inkulu was deceived. yalulukuhlwa. But when God Kodwa xa uThixo decides to save humanity, efuna ke ukusindisa uluntu, God is not deceived of our condition. akathi ngenxa yemeko yethu asiqhathe The book asikhohlise. Desire of Ages, Ellen G. White says, Kwincwadi ke Desire of Ages God knew uThixo wayesazi that man whom he was going to create lo mntu azawuthi amenze was going to fall into sin. wayezawuthi awe esonweni. Then he says, Uthi I will still create man. kodwa ndizawuqhubekeka noxa ndisazi ukuba uzawuwa. He understands our condition. Uyayazi imeko yethu Yehova. He understands your struggle. Ukusokola kwakho uyakwazi. He understands your daily struggles. Rhoqo In uleka fact, kwakho. before you were born, Phambi kokuba phofu uzayo he knew that you will struggle. uyayazi uzawusokola. But he was willing enough to go to the cross. Kodwa wayekwazi ukuthi afune ukubheka ke emnqamlezweni. How does he deal with this thing? Uqhubekisana uthini njani uThixo nalo mcimbi? Romans chapter 8 verse 3 says, Romans chapter 8 verse 8 uthi for what the law could not do, into enokwenza in umthetho that it was weak through the flesh, eyathi ke inokuthatha ke enyameni God sending his own son wathuma unyana in wakhe the likeness of sinful flesh, efana ke nabantu abafana nathi esonweni and for sin, wabona that he might condemn sin in the flesh. ukuba asohlwaye isono enyameni. It is God who accomplishes the work of salvation. uThixo ufezekisa ke usindiso. The gospel is not something that tells Uthixo ke us ayonto yovavanya what we must do. into masiyenze. It tells us Iyasixelela how God has provided and produced uThixo ubonise salvation njani waveza njani his usindiso own way. ngendlela eyakhe. It is the only way. Yindlela eyodwa. It is God who acts in the Bible. uYehova oyedwa We see what man does, siyazibona into ezenziwa and ngabantu. what man does Into eyenziwa ngumntu is to continue to fall in the Bible. ukuqhubekeke siwa apha elizweni. Even today, Nanamhlanje if we are to walk behind uba men, sizohamba apha emveni komntu what we see into esiyibonayo is men falling. indoda isiwa. But what we see in scripture Kodwa xa sijonga apha is a esibhalweni God ukuthini who is willing onomnqweno relentlessly pursue men that is falling. okokuba umntu ke amvuse The uThixo gospel ayiweni. is not an exhortation. Hayi ayibaqwa It is an announcement. yinto echazwa. It is about a God who came down uThixo wezayo in the singezulwini cool of the evening in the Garden of Eden. ngentsasa And nasemva asked kwemini. Adam, uAdam wokuqala Adam, where are you? uphi Adam? Not because he did not know the Akathi uba location, umntama kamasi but because he wanted Adam to kuba realize uAdam aqonde that he had left the presence of okokubana God. ngaba umkile phambi kokaThixo. Wathi uThixo Slaughtered a lamb, waxhela ke put imvu coats of skin. wabetha ke ngoku iskini ntoni iskini Before he drives them,
ngaphambi kokuba from bandulu the tree of life. apha kumthi wobomi They were already babaseleka clothed benxityiwe in the righteousness of Jesus. ubulungisa bukaKristu. It is God who sets up kingdom. nguthixo ke oseka inatsika It is izikhulukazi. God who gives us prophets. It nguthixo onika abaprofeti is nika God abaprofeti who gave Moses the law. unika umoses umthetho ngeyehova It lowo is God nguyehova who at the fullness of time ngexesha elililo sent his own son, athuma unyana wakhe born of a woman. ezalwa yinkazana. And the whole objective zonke ke le nto iinjongo was so zalonto that humanity may be walking into the ukuze kingdom of umntu God. akwazi uba khona ebukumkani bukathixo. Isaiah says, uzayo uthi yena who has believed our report? ngubani okholelwa ludaba lethu To whom is the arm of the Lord ngubani revealed? ke ingqini intliziyweni nazingalo For kathixo he shall ethilele come out of the dry kuba ground, usuka ke kwilizwe lomqoleli from the root of David. esuka ke kwinzala And kadavide. when we looked at him, xa simjonga there was nothing in him that akho we nto desired. ebonakalisa ubane ngamnqwenelela. Then in verse 7 he says, uthi verse 7 all of us sonke like sheep njengehembe have gone astray, simkeke sanqaka and our sin endisana was laid upon him. isono ke sabekwa phezu By kwakhe his stripes ngemivumba we yakhe are healed. sisindisiwe. Then verse 12 concludes, uthi verse 12 xa iqhubekeka he shall see the travail of his soul uzawubona ke indlela azuze and ngabantu be bakhe pleased. axole. He says, I have trodden the winepress alone. mna bendindedwa esixovulelweni There was none with me. bengekho namnye He ondirhanqileyo was purchasing our salvation. wathenga ke usindiso lwethu. It is the gospel. Ziindaba It ezilungileyo is the good news. ziindaba ezilungileyo It is God nguthixo announcing his esazisa indlela way of yokubana ngaba abantu bakwazi ukusindiswa. The gospel itself is the power of God. igospile ke ngamandla It is kathixo not merely a description. ayonto echazwa nje. The gospel itself is the power of God. Iindaba ezilungileyo The ezingamandla kathixo gospel is the way of God saving us. yindlela uthixo ke asindisa abantu ngayo. Let me run to the close, Mandiqhubekeke ke ndibalekele ke ekuvaleni talking about the gospel. sithetha ke ngeendaba Because ezilungileyo. I know there are some people who are sitting here ndiyayazi bakhona abantu abahleli apha who are not assured of the fact that they are saved. abaqinisekanga noba If you were to ask ndibasindisile. them, if ukulowo you buza ngoku Are you saved? usindisiwe They will give you all sorts of answers. bazanika impendulo Except to say, ngaphandle I kokuthi am saved. athi ke But ndisindisiwe. Paul says Kodwa uPaulos in Philippians chapter 1 uBafilipi verse 6, chapter 1 verse 6 being confident of this very same thing, ukuze ke ndiqiniseke ngale nto inye that he yena who began a good work in me eqale umsebenzi omhle kum will be faithful uzawuthembeka to finish it awugqibe until the day of God. deske ibe lomhla kathixo. Philippians 2 amafilipi chapter 2 verse 12 verse says, 12 uthi yena work out your own salvation, yenzelwa kusindiswa trembling and fear. ngoloyiko If you nokungangcazela. think there is something for you to do, umhlawumbi ngaba ke into verse onokuyenza 13 says, ithi ke it ngoku is the Lord nguthixo who worketh in you osebenza kuwe to do his good pleasure. kwenza izinto When ezimxolisa God zona. says work out your own asithi salvation ke ngokwenza with ngokwakho amandla trembling and fear, kukoyika He nokungangcazela uthi allow me ndivumele to take control of your life, thatha ubomi bakho that I may help you ukwenza ndikuncede to do my will. ukwenza wenza intando yam. First Peter chapter 1 verse 5 says, believers are kept by the power of God. amalungisa agcinwa lubaba lolukathixo Believers are kept by the power of God ngamandla kathixo through faith unto salvation, ngalo ukholo kuyo usindiswa ready to be released, to be revealed in the last time. belungiselela ke ukuba batyhilwe ngexesha lokugqibela. The gospel iindaba ezilungileyo is effective and effectual. ibalulekile kwaye inamandla. Deserve ages. Qhubeke ke Page 300. u-300 Ellen G. White says, wenjenje ke a Ellen White. proud heart Inhliziyo ke ephakamileyo strives to earn salvation. ayikwazi ukufumana kusindiswa. A proud heart Inhliziyo strives to earn its own salvation.
akwazi ukufumana ke usindiso lwenene. Yes. It's fine. That's fine. But our title Kodwa ke isihloko sethu to heaven